ta e. I dimse lungmol nahi mo? Jan kho ka vah jou ji poi, o he lonlhi ahai thei poi. Tunin sing sung ngai cheng le, i vang kho ngai cheng to. Nangma mel a mu ding janglum sung hi kahin tung uve, lhau lhase lou jeng o, lungmong sel in kahin lhau ve. Lasul nung cheng ka lha ngam ji poi, lhau lha be in nei lungmon o. Natoh ga cheng ka be ngam poi. Lungguh thim thu lal la ding, vaimon lunglai anga de e. Tunin sing sung ngai cheng le, i vang kho ngai cheng to. Nangma mel a mu ding janglum sung hi kahin tung uve, lhau lhase lou jeng o, lungmong sel in kahin lhau ve. Von choi ngai cheng ajo lha ngai jin, nao bang kap lai ahai thei poi. Sei lungmol in ching jing nange. I chung thangvan dong kotna, konin nei hin galdot mei o. Tunin sing sung ngai cheng le, i vang kho ngai cheng to. Nangma mel a mu ding janglum sung hi kahin tung uve, lhau lhase lou jeng o, lungmong sel in kahin lhau ve. Sing sung ngai cheng i kom chim nai poi, i dia thongnu nei se jing ham. Jingkah bu al ahung khong ta. Kei sen ang koi thou talou, nei gonpeh hi chang mei tange. Tunin sing sung ngai cheng le, i vang kho ngai cheng to. Nangma mel a mu ding janglum sung hi kahin tung uve, lhau lhase lou jeng o, lungmong sel in kahin lhau ve. Lungmong sel in kahin lhau ve. O ka lai ni achom ngei se. Pa bang mol din ka phal thei poi boi. Hung thou vo ka nao, o Chiching. Nao bang nao va ang lai pom ka nom. Ka det von choi ka tho zou poi, nang pul dou dia lai tan hi tange. Chun nun ang lai ka pom lai ni. Chan vo lun hi lungding ka gel poi. O chung Pathen, nei hin ve o. Nuina um lou hitam ka khankho. Hung thou vo ka nao, o Chiching. Nao bang nao va ang lai pom ka nom. Ka det von choi ka tho zou poi, nang pul dou dia lai tan hi tange. Na lam tu la ka le ma o. A thong i boi. Amun hi Nu Tinkhohoi Kipgen a in mun ahin, anikho hi nisim 30 lhatun 2026, vaihom ni. Aphat hi chonung lam khat ahin, hiche lai chu themcha khat akijih khel in, ikihet them to ding uvin, ikitem uvin ahi. Kin thempu hi Pastor Lekhulen KLPA hi ding ahin, kimanchahna ding hi, vaihom ding hi keima Haominsei, Houbung Secretary kahin, Thangvah taona Pastor Paojalhun in eineipi ding u ahi. Hilai program a chun veleu chun, Upa Semtinlun kitin tin, ama hi lhacha a apan jeh a, aboi jeh a hi, Pastor Paojalhun in eikhelpi diu ahi. Ti chu kahin hesah hen lang. Lemna thusei hi, Pa Jangkholal Bepa hi ding ahin, maicham semna, Nu Tinkhohoi, inneinu, lhansong honna, kin thempu, Pastor Lekhulen KLPA. Pa Seikholet la choina la hi, Nu Nemkhohat Joyce in eisahpeh uvin tin, houlimna hi, aban aban hung kitol in tin, amasapen in, Pa Seikholet pute, Pu Jamang Haokip. Anina a, nungah Chiching pute, Pu Seikhoneh Kipgen. Athumna a, insung mite, Pa Haokholun, a upa u ahi. Chiching la choina hi, Nu Nemkhohat Joyce in eisahpeh kit uvin tin, chutah le houlimna, Pa G Lamkhopao, Inpipu, Koite Haosapu hi ding ahi. Chujou teng le houlimna um kit in tin, amasapen a ex-servicemen ho, Thangting and Sangaikot akitin, anina a 10 Assam Regiment ho hi ding ahi. Na program u chun umlou maithei in tin, anina a chu 10 Assam Regiment ho hi ding ahin, athumna a chu KPA ho hi ding ahi. Koite Pension Association, KPA. Koite Pensioner Association. Chujou teng le houbung te phat hung hin tin, Pa Khaikhosat houbung secretary. Kipa thuseina, Upa Khamtinlam, Bepa hi ding ahi. Chujou teng le, Phat khumkhomna le ankong taona hi Upa Thangjamang, Chairman MAD in eineipi ding u ahi. Chuchu tunia kimanchahna diu ahin. Hingjing Pathen le ima jouse bolthei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jol. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namiten asinmo athomnau kijing. Nachate kah le ham nangai lhi jinge. Thudih a thilpha bol nalungsun ngaipoi. Program hi, thangvah taona hi, isei ma bang uvin, Pastor Paojalhun aman hing neipi leu kipa umente. Atheng atheng hatchungnung pen Pakai Pathen, lei le van sem le asunga thil um jouse chunga thunei Pathen dihtah kanei khah jeh uvin, amasapen in nangma kakipah uvin, namin kahin thangvah masapen uvin ahi. Tuni hin ngailut kasopiu Seikholet le Chiching in eidalhahna chungchang uva, a inneipi Hoinu in ngailut songphut thei dinga tohgon anei a, ngailutna sangpen thil loupi tah ahin gon hi, nangman alungthim a natoh a, atu abe ho toh, a u te nao te ho toh kithutoh tah a vaihomna ho hi nan mapui a, tunia hilai muna mi ijat a ngailu chang kisukhom thei le hitobang phat mang thei dinga nangman neipuikhom thei jeh uvin, nakoma kipa thu avel kahin sei uvin ahi. Mihem in thil ijat gong henlang ngaito jongle akisubulhit ding chu nangma dei ho bou kisubulhit ding ahi tia na Bible a kamu dungjuiyin, tuni hin go le dai tamtah long henlang nidang phat dang jongle neikhampeh uva ngailut chang kikoukhom a, hiche lhansong donna kin ho mang thei dinga phat lemchang tah nangin neipeh jeh uvin nakoma kipa thu avel kahin sei kit uvin ahi. Abul a pat in nangma in conduct hi henlang, chuteng le phat kipe ho jouse henlang, chuteng le minister pa henlang, hijongle chulai a na kitong ding thil kibol ding ho jouse hi aban aban a bolchai le sutlhah ahi theina dingin nakhut thenga nahin vop un lang Pakai, nahin veuvin, neiumpi diuvin nakoma kahung tao kit ahi. Loupina jouse nang hung chang in lang kaphat ho hi achai toh kahung umpi diuvin Pakai Jesu Christa minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Lungmon umtah taona eineipi uva, Pastor pa chunga kipa thu isei uvin, program ban che hitiuvin. Lemna thusei ding hi Pa Jangkholal bepa hiding ahin, ama hi duty khohtah neitah jeh a chun insung inneipa Sominthang, aman aphat hin loupi taleu kipa umente. Amasan hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen loupina kapeh in, tuni kapa le kanao in eidalhahna chung uva, kanu toh kanaote ho hapan le u le nao ho hapanna jeh in tuni program hi aum thei jin. Hichun tunia kapa le kanao ngailut ijal a hung kalsong, insung mi ho ngailut ijal a hung kalsong pi le pu te nahiuvin, u le naote ho nahiuvin, nabonchauvin kalemna, nabonchung uva salam kahin bol e. Kabepau hiding ahin, ama jong duty khohtah nei jeh chun keiman kahin khel hitan. Tunia hung kalsong u le nao te ho jouse u ngailutna neitah a program achai chan geiya nei jaopi diu. Chule ankong jong ibon uva i umkhom diu, ani lou a kile umlou a, program chai teng le ibonchauva bu ineh khom diuvin jong kahin tem kit in ahi. Hichun ngailutna jal a hung kalsong u le nao ho jouse, insung mi thalhenga kalemna kaseina chan chu tante, kakipah e. Program banchal be hitiuvin. Maicham semna hi Nu Tinkhohoi inneinu, aman aphat hung kilah tale kipa um inte. Tuni nikho hi Pathen in phattheiboh kachanna ho hi aloupi behseh jengin, kakipah behseh in, hachangpa kipana thu kasopi ka u kanao ahung kalsong ho jouse chunga kahin phongin ahi. Tengle abana kahin seinom chu tuni nikho a ahung lhung ding, ahung lhun masangin gol le dai ho ana kai in, lungdong le lhaleng vaiya kana um laitah in Pathen koma, Hatchungnung Pathen koma phatecha taona kakiman in, E Pa, kum hiti chan hi kaloipa ahin, kachanu ahin. Vangsetna jing hilou le, kalolhinna hi kate, kakipah in, u le nao, hallelujah, kachung ho jouse jong hung lhahpeh uvin. Nachung uva kipah thu kahin sei in, aban in, ajeh le, Pastor jong, kilom tah a, tabang, tah mo, nam, Jesu na kimo hi, jong ama jong kipah thu kahin sei jin. Numei kahi in, ningkhom kahi in, kasei pa in, nei ngai lou in jong. Tunin, kalolhinna hi, nangho jouse kalolhinna. Hoiya hung lhung ham, nangho jouse a hung lhung ham, kipana maicham. Kipana maicham, ni na kasei, Maicham semna inei jou u toh kilhonin program banchal be hitiuvin. Tun, tunia kin inei lona kinpi pen u, lhangsong honna kin hi, kin thempu pu, Pastor Lekhulen, KLPA, aman aphat hung kilah tale kipa mente. Status a, Pa Seikholen Ken le nunga Neiching Ken, Aineipi, ahilouleh inneinu, Nu Haohai le chate le insung mite, lunga chan jing ahinau le, chuteng le angailutna, hiche amaho hetchetna dinga, sum ho toh theina dinga, Pathen lungsetna chan uva, chuteng le kei jong, hiche lhangsong ho toh a, thensuh thei dinga, hiche maicham kin a pang thei dinga, eiboipa Pathen jeng, masang pa Pathen, thangvahna kahin pe ahi. I Bible in hitin ana kijih in, Genesis bung 35 na chun, Hitichun Rachel ana tun, Ephrath lampi Bethlehem a chun aumpi tai. Alangkhu chunga chun Jacob in songphung khat aphun in, hiche Rachel lhangkhu chu ahi, tuni geiyin aum nalai jing ahi. Isim lou Pathen thu, Pathen thu hen lang. Tunia eiho, alupa le, nupa nu le, insung miten, angailut tau tah hi tasa aneipu le, achanu dinga, lhangsong adol hi, apatna le achaina hilou ding ahi. Bible a jong, hitobang chun Jacob in angailut tah aneipi Rachel athi. Hijeh chun ama mel le chuteng ama ngailutna hetchetna dingin Ephrath lampi chu Bethlehem a ana kiguilut a ding chun lhangsong ana don. Bible sei ding hi chan gei aum nalai jeng. Hijeh chun eihon jong tunia insung miten ngailutna neitah a ineipa le chanu hi ana chang jing ahi. Chubana jong chu mihon jong mel a amu uva, chuteng le amahon jong mel a amu thei uva. Tunia hi hiche lhangsong ana sem u hi Pathen mina eiman diu ahi. Hiche jouse hi eite a dinga jong lungna chimna le, chuteng le kipana, chuteng le khonung chan geiya jong tu le cha hon jong akingailutna ho, chuteng le mangmo ding pettah inei u, hiche song chunga thu ajih ho, hiche ho hi tuni nikho a hi ihon doh diu ahin, hiche chu Pathen mina ibol diu ahin, chuphat chu keiman kalah le, ni le taona ho kadei chai ni le mangpha. Ahi, tun hiche chu ahi. Sopi u le naote ho, keiho jouse jong ading thei chan ana ding u tin, hiche jan sung hi, che masa, thakeh tasa, kasei u le le, tunga ding kigeldoh nau le ngaituna chu hitin ana ding tho u tin, keiman hiche sung hi kahin doh ding ahi. Tuni nisim 30 April 2026 pha hon ni hin, thakeh tasa, kasei u le kigel le, chanu nunga Kineiching Keng hi, ana bol leng ta jongle, insung mite lunglai a chan jing le kilhon in, amani hetjingna le, chuteng le, angailut nau, hiche sung chunga asil u, hiche jan sung hi. Insung mite lungna chim ding le, phattheiboh tamtah chan uva, chuteng ngailut jouse a dinga jong, Pathen loupina amu nau dingin, tuni nikho hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, Pakai Lacha, Pastor le Leng keiman, hiche songte ni hi Pathen son, Pathen min chu kadoh tan ahi. Mipi ho eina puipi ding lang, insung mite ding jing intin, keiman chulai hin, kijih hi sim dong nge. Lunga pin jou lou, Pa Seikholen Keng, 1962 to 2021. Thima najinna kumkho sot ta jongle, naseh nangkoi le navanchai chengin, min ni umlou, hiding tunia toupon sil jeng nahiu. Singsung mi ngaicheng kinepna hoa, kinepna hoa solam bang tao ding em, thaolhan mubang selou jeng silung mong mai tan. Kamin ni umpoi, kaseh nangkoi. Achate min Sominthang, Chingaithem, Late Thingneiching, Sokholen, Chingnuntheng, Kinthempu, Rev. Lethulen Chongloi, dead at Koite Village, the 30 April 2026 Thursday. Adopi, Nu Tinkhoi aji le avanchai cheng. Chulanga, chanu adinga asom kijih hin sim dong nge. Min ni umlou. Lainu Thingneiching Keng, 1997 to 2017. Setlei tolchon ding le Thepon jabia kadei. Nachun sum jui geiya kinepna, bel nalon poi, o poi. Napa lai ni chong gei e, nachun u le nalai gui choupi chengin, bel a kuli hiche janglu som hi kahin tumui, kahin sumil poi. Kavanchoi Chingching, Kinthempu, Reverend Lethulen Chongloi, dead at Koite, the 30 April 2026 Thursday, adopi, Nu Tinkhoi, Nu le Laijom Cheng. Hiche belom tah a thakeh tasa, Nu Tinkhoi le insung miten, chuteng le hetchilna dinga kadopi u. Aneipu le chanu dinga simdoh ho le, hiche lhan som hi, Pathen mina eihon kati lhonin, hiche hi Pathen loupina hihen lang, insunga dinga lungmonna le lhamonna, kipana thu hung pang dingin, tunin Pathen mina kalhan ahi. Pathen koma taona nei inge. O ngailutna le hepina kimsel Pau Pathen. Tuni nikho hin, hiche masa, hilai insunga, Pakai, inbeipu, Alva le chanu, insung mite, nuho hoi le insung mite lunglai a chang jing ahi ti kilhonin, amaho geldohna ding le, thu ding le, amaho ngailutna ho, tuni hin, amaho hou thei tahih jongle, mi lah a sei le le, thei um tahih jongle, michil ham sung chunga hin, elom tah in, hitobang chun ngailutna thucheng ho ajil uvin. Nalhachang kipan nangma minin kahung in kathilsim kilhonin, kasimdoh thucheng ho hin, tunin insunga Pakai adam chengse a dinga jong ngailutna le kihepina, chuteng le nalungset lomlou nachanna jong hin nakom tauvin ahi. Pakai, mihing gitlou engsetna asusem jongle, Pakai, hicheho jouse jong chu nangin achung thu natan ding ahi. Chuteng le Pakai, hiche nangin venga, akitunna muna hitobanga chu insung mite dinga kingailutna, kihepina pah banga pahtua hidingin, hiche lhansong jong hi nangma khut a kanvopsah in ahi. Tuni hin Pakai, insung miten maicham ahin sem uvin, hiche maicham ahin sem ho jong hi nangin gimnamtui bangin nakoma neilah toupeh inlang, hiche song kihon lona, hiche song kiphu lona hi insung miten agel lamchan uva khelpeh in, nangma in insunga dinga ngaichat ho napeh a, chuteng le lungmonna, lhamonna le kipana, insunga damtheina le phattheibohna hung pang dingin, Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Amen. Amen. Keima phat hichan chu tante. Program committee thalheng in lhansong eihondoh piu, kipi kin thempu pa chu kipa thu isei uvin. Program aban cha be kit hitiuvin. Pa Seikholet a la choina la hi Nu Joyce Nemkhohat, aman eisahpeh taleu kipa um inte. Pa Seikholen la choina, la Nu Joyce a kona ngeitah eisahpi jal uvin, mipi thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Program banchal hitiuvin, houlimna langin hung lut hitiuvin. Akhatna hi, Pa Seikholen pute, Pu Jammang Haokip in eimanpi uvin tin, chutah le kou kit um sese louvin, nungah Chiching pute, Pu Seikhoneh Kipgen in aban le eilahpi uvin tin, aban kit le athumna a insung mite, Pa Haokholun, a upa uvin phat eimanpi diuvin ikou uvin ahi. Kapang ta ken thusei thei jong kahi poi. Chulai insunga dinga hi, mipu kahi. Ahin, ipi jong, keima hi thusei thei kahi tu chunga, achin in jong kasei tan, tuni phat na Pathen in hitabang katute, aloinu hin chule adang dang hin asopi ho. Hitabanga katupa le katunu. Amani lhangsung an do thei in, achunga kakipah, Pathen kathangvah ahi. Chujongle, amaho jong thu tampi asei pong kati. Katute jong, tua kipat, adam lai si ho, kanaonu ahin, chule katute ho ahin, chule ka upa, ka u Haolun hin, chapang ho ahin. Damu nang Pathen phattheina boh uvin tin, hitabang phat ho hi koiman amu jou pon. Tulai didi hi gal le tuni didi ho hi. Muntin a hin kipana um thei pon, ahin tuni phat na hi ho Pathen. Eilungset uva hitobang phat pha ho imu thei diu masan Pathen kathangvah kit ahi. Kei hi ahile, athil a chu city a Sadar sunga kana um ahi. Tuhin kana dalha in, hilai Vaison sa gam lama ho ka um ding a jong kati jel le ahin, ahin. Katute abon uva hung kaldoh jeh chun, kei jong kadam hi. Kadam lungsasa chu, katute jong khat lhase khao inte, tia hi kahung hin tin, thu tampi sei ding jong kahepon. Kakipah in, amaho jong Pathen phatthei boh hen lang, katute tua damlai soh ho jong, ama Pathen in amakho a eipui in tin, hiti chun, pi le pute ngailutna ho hi, keiho kalhasam le ma jouse hin. Tuna jong hi, kaboi a kaboi hin ahin, kachapa toh chu kahung dang sese thei lou. Hia tuna lhase thei lou ding ahin, keima tampi sei ding kanei poi. Nina sei ding le, sei uva, sei lam le, pute adang dang sei kit ding. Keima phat tu hichan chu tante. Kipa umin, tuni nikho a, hitobang phat pha phat ho eipeh uva, hatchungnung pa Pathen chu, amasapen pen in thangvahna masang pen kahin pe e. Chule, tuni nikho a, hitobang program hi kananu ahi, ama chunga kipa thu kahin sei kit in, chule anina, Pastor pa, ama phat chu phatah in, phatah le phatah in eidohpeh le ama chunga kipa thu kahin sei kit e. Chule, khoto haosapu jong phatah in, khoto singa kinte uva hung, khoto haosapu chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule, aban kit a, kei jong sepai pension kahi. Chua ka sepai pension panpi ho, kapute ho, Thangting Sengai kona, kapute ho lamkai ho, mel jong kamu jeh, amaho chunga kipa thu kahin sei kit e. Chuchu hin tin, chule, aban kit a, kei le kanga hung kikhom, nu le pa te ho, kanaonu jal a hung kikhom, ngailut jal a hung kalson jouse nangho chunga kipa thu kahin sei kit e. Thusei them jong kahipon, hijongle, alou thei uva hung dingdoh ahi tin nagel mai uvin lang. Thusei chu kei dingin hahsa beh khat chu ahi. Hijongle, tu, alou thei uva kahin sei nom kit khat chu ahile, kamangpa pa le kanaopa hi, ama hi mi phatah, kitile, kei dinga phatna, tin ho da, ko kha kha dinga jana phalou mai thei ti, tin, hijongle, kanaopa hi mi khankho toh them khat ana hi. Keimani chungchang thu neo khat kasei tale. 1984 kum a chun, 94 kum a chun, kei jong sepai pan, kana pan nalai chu Punjab a kana um. Gal kho lai chu, ka family puma Punjab a ka um. Kanaonu teni jong hi Simla a ana um. Simla a ana um nauva chun katunu Thethe khu ahung peng in ahile, chubanga kigamlhat tho chu ahung hon, Ferozpur, Punjab a ka um lai chu, naokho hung sem hon, naokho sem in ahung hon. Hiti chun, amani jong, ni nga ham ni gup ham aum chu, kipah tah in kile kit. Hichea kana kihoulimna hon a chun, le, tua hoi nang kasut ding tam. Kei hi Bomber Khullen kahi, Bomber Khullen a cheng kahi. Tui ka khut la kihal la tam, i kati ding tam le, kati. Ama chu ka don kan. Heo. Lamka lang jon ta. Lamka lang jon in lang. Lamka lang ka u te kho kha lam. Ko ham. tin. Kou Khaithong jong um e. Kou Khaithong kong tin tin ma jouse. Ijakai nangma aman nabol kit dan ti. In mun holna hi, asahna hi jong le, ijakai aman nangaito kit dan ti. Ana keu na. Sakha hin han yam diu chun. Chuti kong ka, kei kan kilan ka hung ka le. Nai mo. Chulai chu ka hung ka le. U Khaithong hi, king ya na ka hol le ka le. Ka mu ta. Mi ka dong le na le. Ama chu jami dunga be ta le. Atuti phat chun, ka lungdong behseh kei, ka vale le, veng nom a khun. Chulai chun veng, tuan veng nom kati vang. Chulai chun Otkhomang veng ana kiti. Lai lhang chu ka vet le. Nom kasa thum. Chuphat chun, bi veng nom chu. Otkhomang veng chu plot khat kana kichoh tai, ti chu ka phun lo lang. Ka nung chen ka sei le, he o, pha e, pha e. Ati phat chun, hichan gei a chu, ama, ila khoto e. Chule, ani na, pension ka hung hin. Pension ka hung hin. Ei loi chu lekha them lou kiti chu. Lou lhou mi kiti chu, lou ka hol in ka hi. Kum khat val ka hol ta ka mu tapon kei. Ka mu chu ka mu e. Ahinla, molbou lah na. Molbou lah ho ho, i kivetsah jing kei ni. Ahile kei la ka dei kit lou. Ahile chuphat chun kum khat val te ka hol ka mu lou phat le, ka naopa ahile, bon, Sominthang pa hung kit ta, Soti hung. He lou na choi mo te, ka choi he, ka mu lou he. Ka dei ka mu he. Ka te iti dan a. Ahile ama pi chu i en lou kin ham. Hapta khat ka ahin. In a hung kin. Ama he bla in kisa lou. A hung kin. He lou kha ka mu chu. Hoilai a mo. He pa thong pun lai ka in mai kho ye. Ahile, chutong le ka ve ta ta hin ka ti ka chi kit. Chuchun, ka vet le, kan dei kit. Chuphat chun la nun ka dei. Ijakai hi, ijakai hi, ka naopa le, ka naonu. Ka lou ahi, ima jouse amani tha, na tabang a, kana kichoh ahi, amani na kho kha ahi, kiti le kijou pon. Hita chu amani jal ahi, la tuni chan gei ahi. Khosa ham ham ka he ti chu, nute pate ho henga ka phondoh hen lang. Tun, Thete, Chiching hi. Tua kei loinu min lou hi. Khalhing Lhing Ching hi. Ama jong hi. Ama jong hi. Ani ama pa hung dam mo pe pe le. Ama damna ding jong hi. Hatah ka apu te ka hi, anu apa ka hi, hatah ka ngaito hi. Pathen deisah, Pathen in adei kha inte ama jong, a pa hoi lai tan. Ina mo lem san te ta ni hi, ni te pa te ho. Ti ka gel ka puna ni hi. Chu hi, chule, chu ka tunu hi, mi phatah ahi. Lai, lou ka lho lai, lou khat le kana sei tan, athi chu tang kana sei. Ka dang chate jong le lai ahi. Tui le cha ka hung kihol ji. Ama ka tunu chu. Ina sa, phatah in he pu ti ina sa sa ni he ti chu. Cha ei hung pi tin tin ka tui bol ei don sa ni. Ka vel, ka sum thei pon. Ka sum thei pon ka. Chu, tuna hi chu ho ti tham tham chu. Thupi thulang chu. Chuti jong le ka tute le, te chunga hi. Ka lhachetna ka kipana ti chu. Eina bolna, eina bolphatna ho chu kaga sei ji chan chu hin tin. Chule, chomcha khat kangai te kanaonu khat jong. He o, ka u chunga thilpha kabolpeh nom e tin. Chomcha khat kangai tin. Ahinla kanao le va chu hung hon lang. A unu chunga ipi bolpeh nom ham. Chuchu hung bolpeh le kipa um te. Boipu. Boipu jong o. Ahile, um talou thu le jong tapon. Chule, chukit le. Tua hi, kei le, apinu jong. Tute, Lele le Chiching in a, akiching jing hon ding, bel neo khat kahin pe hon ding ahi. Chi bel neo chu kahin pe jou jou hon le keini phat le, akichaina hung hi tai. Kan sei ta tu lu ti ta. Min ba ka sum ko min. Ka lungkim dia kan. Lam ta, tu nang kikho. Ko le na. Insung mite kisei mo jin, ami mal jin. Salam bol hi jong le, kibol jou hi jong le. Ngaisetna na sang lou ding. Hintin, hijeh chun naboncha ding insung mite ho. Thakhel in kajih dang in Pathen min in salam kabol e. Tuni thu hi kei jong, phat, lilum kon kai ta. Kachate ho, hese ho in. Chule, kikim pa ho loi. Thilhan gon hi, hoi the jing. Kalungkham na khat chu jan hi khat na bu lu lu jeh chun. Akiho ta be jong kakisukhom lou ding kaginchat e. Tunin Pathen in mipi taona le an neite, an neinu taona, an neite taona, phatthei boh jal in. Nisa hoisel sa, sang a la masang pa Pathen kathangvah e. Hijeh chun ipi hita jongle. Holsa ho ahin, chat le ho ahi. Jani chun boi le jongle. Pathen mina, na boi hin tin. Hijeh chun nangho chu jong kakipana tah kasei e. Chule, kachanu Chiching hi 12 asim kum ahi. Ama hi, jong e pu ase hi na mau le, aching, ichi jong le, Pathen, hung tou, cha a om in, ilonsah hi, anu le apa na in nang hi. Kangailut na, ahinla. Ngailutna pa hi, eima kingailutna hing thei ding le dam thei ding kile, koima thi lou ding. Tehson, singban lha soh in, aphatseh ti tabang kit a. Hijeh chun dam hen lang, hile, kalunggel a, adan khat um nante ti hi kakinepna. Um talou jeh in, tuni nikho a, nungah ho lam, mi nu mi pa. Iboina chung uva avel a, nahung lim thei hi, kipa um tah e ti hi kasei doh nom ahi. Chule, ka naopa deh hi, aneo a patsa a, ka nu ahin, ka pa ahin, asim vang kana, kengsit lou bol lou ana hi. Hijeh chun lekha, ka pa hi 73 kum a thi ahi tai. Hiche chun aman lekha ahin sim, lekha sim jong hi, mi banga eng jeng ding a, eng a sim jong ahi. Tua thi peh a sim sim ahi. Hijeh chun keiho lah hi, lekha them peh. A upa le anaopa chu la seilou a mang ahi tai. Hijeh chun ka gel a hile, ama hi, mi jouse a ginsang ahi. Pasal li kahiuvin, li lah a chun ama hi ka kinepna ahi, ka kinepna bangin, 10 ahung pass ta, ahung pass in a, u toh gam ta. Hijeh chun tua, eiva ka naonu, loipa Haopu hi, Hokna kivetsah le che langa ngai ta. Kei ka kham, a u na kham, mi a kim lou jeh chun. Hiche Haopu hi ka chinsah u, chulai chu Angel Nari kiti, tila cha, phaisat kiti. Nisang in Phungjel a khel lou, Phungjel bus, nilhah lang hi lha. Maha te ma, vah le te ti, ati. Haopu hi apui ache hon le. A Phungjel bus chu hung phat in, dat dat ngai lou a nung la kikhai doh. Alon e thei talou. Hijeh chun ken jong, ai pa kilo ram, kati. Nang kasei tai. Hijeh chun ka gel a hile, insunga service bol lou, insunga genthei thoh lou, chate akihi. Hijeh chun sepai a pan vangin kanu in vohcha avoh in, ama in a um lai. Kum 3 val a vah in. Jen sukia hung doh doh in ka kithao. Kan a kine e. Aban ban e ti chun, a u nu gancha vah ji e, kanu ang doh. Ahung jouse le, kanu ma ka sop. Adan kan. Ti ai kana gel. Hijeh chun ka gel le, ama hi mi banga ju le sa lou lou, nisa ne lou, kitup chet a se na se e. Aloipa khat jong chu, hung o nangpa cha lou ne ti hi, angailut ten ten ti lou chu sei lou ahi. A u kei jong, he u chu kan pohpi ti jong asei lou. Ahin kei le u nung ka gel lhon chu ipi ka gel lam. Phat a kihi kho pha e, phat khat le. Eini le ma kipe jou pon tin, in chen lou chen nan kisem a le, thil pha hi ti hi, ka kigel lhah non le ka kinep non. Hijeh chun, Pathen lungset in Hesi toh hung khom man ta in. Hesi jong ka kipah thu ve. Kei jong, a u nu jong kipah thu ti. Ani che ti man tan. Hijeh chun in chen lou chen an kisem hon in ken jong, than pheng kha ka kaipi in, Hesi hi ka insung le, Naga gal hat than in ka naonu aneo peu nu ta thi ahi ta. He u ka che le tai ti lou ve lai chu kei chu Zeliangrong a VA secretary ka hi, Tangkhul gal lai ta hi. Kei kom chang sei le pan na thim jam mang jam pan. A ki so so nai lai ba kilo ta pon te. Atin ka kho ho in pi pi ma sei. En jong kihe lou va, no he hon tham lou va. Ipi a kei chunga lunghang mai ka ti. Hijeh chun, IPP jong le, akhoh e, phai khat le, lamka lam kilut lou da ta, kibel na ta ti hi, ka lunggel ahi. Kikim pa in, ada u ya na me hon in. neo khat ana sahpeh, hua chun apansan ahi ati hi. Tinkim pa hi. Ale ngailutna dan chu, hichan chu ahi ti chu kahin seidoh nom ahi. Ama chu mi toh kila a, mi toh kithoh a, kha jong mi jong. A u nung lhun in, a u nu sei sei ngai in. Tua ka chanu Chinkho khu ahung peng ngai. Vacha kap ji, houpan panga ngai a chen ka, nga ho ji. Aneh sa ji, ken ni khat ni. Bol jou, nisim a kibol jou lou ding, ipi kho ta, hiche nga le sa na vah hung kati. Ama chun ipa kivah lal ding ati. Hinkho tin a u nu thusei chu ana ngai. Ka jou sei ponge, na phatah ahi. Ka dou jou poi. Ahi. Ti chu kan seidoh nom in tin. Ka pate ho hi ni seh seh in ahi, thum ahi, amilai pa, ani, ni seh seh ahi, thanga ka naopa ho ngam pa chu ahi. Hitabang hi khu mangte chu kahi ding. Kikim pate hi, toh, akigamla behseh jong kahi poi. Aphamo phathei kile ti te kahi ding. Ti chu kan seidoh nom ahi. Ipi hita jongle, tuni nikho a, alungdamsa ikoidoh nung uva, ngailut tah a, alen aneo nungah gollhang minu mipa in, akihou, mimo ta jong lang. Ni ngailut nau jal a, genthei tah toh le tham. Hin dalha chena isuh nin, hin dalha a nu u hi. Keiho insung in kasah jou ding aumpon, Pathen in nachung cheh uva phattheina boh uvin tin, damtheina chang uvin lang, hinkho nei ti hi kan seidoh nom ahi. Tuna dinga kaseidoh nom chu hichan chu hin tin kei jong kalhoh bol lhom tan. Thusei kasei hi akilhamsat tai. Jou teng jongle Pathen nungsa nadamna uva nahin sot u le, aban ban cha he, ti hi kaseidoh nom ahi. Masanga thusei ham nai lunggel jong le, kathem nai kati le, tua hi kapom hi thei lou ahitai. Hijeh chun mihem hina seikhel seilou ama le Pathen min kingai ka mu ti. Isei khau ama le tu le tonsot in ibonchauvin Pathen phatthei boh peh tauvin te, kakipah e. Phat chang a nung hung houlim ing kati. Tunia houlim ding jong kakigong pon hijongle, kapa u Holun in nahoulim ding ahi ti a chu, alou thei lou kahoulim ding ahi ti. Keiho hi Khulpuk te kahi. Iti kachen le leu ham, kapu kapa te. Kapa ho Holun te hi Zalenbung langa, North District langa ana cheng uve. Keiho hi Churachandpur a kana cheng uvin, kana kihe phabehseh pouvin, kalah le kakigil u tilouvin. Chutia lengkhom chu kana hi pouvin. Naga gal ahung um tan. Naga gal ahung um phat in, hiche masang chun Hesi le Lele ni ahung hon in, ka in a hin anei sum sum thil them them ahung koi hon. Hitia khulang ahung boi phat chun, hoilanga kon ham Pathen thilgon hin tin, Lele le Hesi hi ahung hon in, athil kilah ding dan a chu kigong hon e ti chu kahen. Pa Holun te hi pasal li ahiuvin, keiho jong pasal li kahiuvin. Chulai tah hi, Tute pasal thum chu ana bei lai tah ana hi. Ka thi ni le koi hin houlim ding hitam tia kana kigel khoh lai tah in le he si hi. Amani jong anom ahi hon poi. Hijongle, ka lunghel behseh e. Na u te ho i dalha gam tauvin. Nang beh hin i umpi ding ahi, tia. Ada da hon a kana mat na lai hi kana cheng khom ahi. Ka gel a hile. Ken ka lunggel in. Iham tia, thina manna ka nei tah jongle, le hen. Ka thusim themkhat beh sei hen. Tia hi lung kana gel ahin. Che ka gel jouse chu ama hung thi le kichai tan. Tuni hi ama song akidodoh peh le ama chungchang thu hi nung le ma a seikit na ding thu jong aum tapon. Tuhin amaho jong Pa Lun le aneo pen pa Jangam bou dam hon tan. Keiho lah a kei bou ka dam in. Hijeh hin, ka gel le hahsa ka san. Hitia kana chen khom na sung hon ahin. A sepai pana, ama sepai a um jeh chun, AC toh hin, kum 10 val kana cheng khom hon in, Thingneiching jong hi hilai a hi peng ahitan, naote ho sese jong hilai a peng ahitan. Hijongle, le hin, eu nang na um pole kei hung hing a khoh poi ti. Hichan gei chun tahsanna i neina bana, hiche a sepai panna a, a laivetna pen khat chu ka seidoh nom e. Heu, ka loi ho promotion ahung kihom ahile, kei ka chang tapoi. Ipi jeh nem itile, se le pha le, ka vangse hinte. Ka sepai panna uva, ka accident uvin, chua chun meithal jong ka mansah uvin, ka loi ho jong mi thum mi li alung kana chan tah jeh uvin, kei promotion na ding chu kikha ahitai ti. Alainat mama jengin, hiche hi sepai pan sunga alainatna pen hi ding jong ka tahsan in. Ahile, hiche phat chun, pension ding jong tha nom tapon, hitin hinkho kana mang khom uvin. Ahung pension tan, ahung pension jouvin, honorary Naib Subedar ahin peuvin. Chua chun alung, ama jong lung-oi tah a thi ahi ti hi tunia, ihet diuva kadei ahi. Ex-serviceman langa aloi ho nahi jin, chuteng le, jet le vei a, u le nao, nu le pa te nahiuvin, ihung khom uva, tunia ikikhopna thei u hi, koi dang jeh ahipon, ka naonu Hesui thi jeh ahin, Hesui hin, Heu, songdoh ding kati, ati. Ahile, kei ipi a kahung pan ding ham o boi kati le. Ai, imacha panna ding um hih e. Ima jouse kasuhkim ahitai, ati. Hitabang jipha kana nei khah u hi kavang apha mama jingin. Tun jong, koi tabang numei khat hihen lang hile, achom chom jong vet mai thei tai. Ahile, ama hi lungvet tah a insunga dinga thi le thi, dam le dam tia pan jin, achapa, Sokhulen in jong MA achai tan. Tua aneopen nun jong college hi khovei ham khovei kit lou achai ding ahitai. Hichan geiya hi asemdoh e. Ipi hile Sominthang hi service bol ahi, in a hin aum ngai pon. Hijongle tuni nikhoa Sominthang te nupa amelmo a aum jeh hin kakipah mama jengin, lungset tah in hung dingdoh hon le kipah um inte. Tohon pum tohon. Mi vangsete kahiuvin, muntin muntang in kacheng uvin. Hiti hin, hahsatah hin khomangte kahiuvin. Hijongle, sopi u le nao hijat jat in ngailut vetsahna a nahung uva, nanei nagou jong nahin tu uva. Chuche abana nilhum keiya neihung u hi. Keiho insung in seijong seiu pouving katin, naphatnau hi nalethuh u pouving kate. Hijongle kakipah uve kati uva hin, lungoi uvin lang, Pathen in ajat jan phatthei naboh tauhen. Naloipau, nanaopau, naupau, kin chungchanga nahung jeh uvin, avel vel in nachung uva kipa thu kahin sei hin tin. Tuni nikho hi kana gel in, van akinem, akinem jeh chun, itihongle gol a hi kium tei ding ahi tia hi kana ngaito u ahi. Eisempau Pathen chun, keiho insung hi ingailut mong mong u hinte kati. Tun go jong julouva, hitia ikimanchah thei u hi Pathen koma kipa thu kasei e. Ipi hile, kei nunga jong Sominthang jong seinom le hin seiyin tin, Jackson jong seinom le hin seiyin tin, Hesin jong hin seiyin tin. Kaseina lah a chu akilom lou. Isei khah uva kingaidam u hitin. Nabonchakei uvin Pathen in phatthei naboh tauhen, kakipah e. Cheching dinga anite hile kilom e, nei ja phat hung thum chu. Tuni in Ngaicheng le ka u jal a hung kalsong sopi u le nao, nabonchauvin kakipah e, nangho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi e. Chule ka u ho jong tamtah aume. Kaga vetna hile lukhuh u kavet le ka un. Ahinlai a kikhuh ho jong chu kageldoh jin, nangho jal in jong Pathen kathangvah in, nangho jong damsel uvin tin kahin seidoh nom in ahi e. Tuna kin thempu hin nabonchauvin Kakipah mama jengin. Tuni hi, ima jong chu ahipoi. Keiho insung hi, ka u te ahung houlim ji phat le, anoi lang ho hi asei ji te hin kalhase kihou ji. Ka u sei a hung houlim. Akhoh poi. Kagel a hile, numei ho hi, ka u dinga hi, anaote ho ga kiti le, mi ni ham ka um uvin, chule, iti seidam, achate ho kiti tan tin, kahung kihouto uvin. Hiche insunga hin eiho in, imacha ibol thei pouvin, amaho in jong, ahin, akichin jing theina ding uvin, kati in gesa khat chu kahin chai uvin. Thilpeh chu ima ahipon, hitabang kilou kitah iman u hi kakipah behseh jengin, ajeh chu mihem tamtah lungdamsa, ivui vanga thuduhdah a kivui louna khang ahitan, ahinla, tuni in hoitah ivuina chungchon uvin, ngaicheng ahin ka u ahin, loupi tah in tuni in lhansong dohdoh in aumin, hitabang hi Lamka tol a jong mo um talou ahin, hiche insunga ka u ahin, Somin ahin, insunga kanaote ho nabonchauva nahung kithokhom uva, hitabang nahin boldoh ho hi loupi kasan, ka u ahin, ngaicheng ahin, alhagao hon hin ve hen lang hile, iti akipa tadam, ichan geiyin alung among tadam. Galjona hi tuni hin lha jong ilhaset lou diu ahi, hitabanga koiman gal ajo lou. Tamtah nunga jong hiche insungin ijo thei jiuvin Pathen avelin kahin thangvah kit in ahi e. Hijeh chun tuni in loupi behseh jengin, hijeh a chu numei hon peh ding ima kanei pouvin, Somin jong hung dingdoh inlang, ka u hung dingdoh intin, hiche hi ka un kisan intin, hiche hi Somin ahin, ipi hita jongle, ka u jong hi kaga gel a hile, kontho kasa mama jengin ka u si hi. Iti seidam, gunchu tah in apangin, ama jal in jong Pathen kathangvah in, tuni hin bazar a ka um a chun kaga ngaito na hile, muntina kalhei in velhol in ahoi kahol jeh chun abang le, New Bazar langa kachen, hoilang langa kalhei ham, ajo a chu kahung lheidoh na hi. Van chu go aju tade o kati le go jong aju pon, nisa jong asa poi, meithai chagate natoh ni hi Pathen in a-op ni ti kahetdoh jal in jong, avelin Pathen koma kipa thu kahin sei kit in ahi e. Tuni in, ipi hijongle, phat jong kino in, thu jong tamtah sei pong katin, ka u ahin, ngaicheng ahin. Nalha hon jong lungmong tah in um hon in lang, nikhat le keiho jong kahung ding u, nang toh nangni toh ikimuto diu ahin, keiho hi ipi ti kahung diu ham jong kahethei tapouvin. Hiche chun hichan geiya insung mi ngailut tah a thil ahin bol ho hi aman jong lhamong intin, tunia hung ho jouse jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, chule hiche vel hi ka un in kisan intin, ka ucha dinga atahpen Somin jong hung dingdoh intin, hiche hi ipi hita jongle, keiho numei ho jong aboncha in ding jou hih u jongle, anaote ahilouleh achate in kahung kithokhom uva, mi 10 ham khat in kahin bol u ahi ti hi kahin seidoh nom ahin, hiche vel hi ka u in hin kisan hen tin, achule ka u dinga atahpen Somin jong hi hung dingdoh intin, anu toh hung dingkhom intin, hung hon le pha kasa e. Apute ahin, insung mite ahin, chule anite a kon houlimna nei tahtah ingaisa tauvin kipa umin. Tun program ban a chal kit hitiuvin. Chiching, nungah Lhingneiching Kipgen, ala choina la hi, Nu Joyce in aman hung sah kit ding ahin, aman aphat hung kilah tale kipa umin te. O ka vangchoi, ka kou chilou. Ding mo lepsa, kou kit thei hilou. Na dam lai ni, achom nge je. Papa mo di ka phal thei poi bou. Hung thou o ka nao, o Chiching. Nao bang nao va, ang lai bang ka nong. Ka den kon choi ka tho chau poi, nang puldou dia lai tan hi ta e. Chun nun ang lai ka pang lai ni. Chan vau lom hi ko. O chung Pathen nei hing ve o. Nuina um lou hi tang ka khan ko. Hung thou o nao, o Chiching. Nao bang nao va, ang lai bang ka nong. Ka den von choi ka tho chau poi, nang puldou dia lai tan hi ta e. Pathen in insung mite ho lungmonna pe tahen. Program ban chal be kit hitiuvin. Tun houlimna. Pa J. Lamkhopao, Inpipu, aman aphat hung kilo ta kipa man te. Masan, nikho pha phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe masa in, abana tabang program hin goma insung mite ho chunga kipa thu kaphongin, aban tabang program hi gonnauva kin thempu a hung panga pastor pa ahin, tengle houlhacha natong pastor ahin, houbung upa ho ahin, tengle thusei le adam laiya tohkhompi ho cheng te bana jet le veiya kona hung kalsong angailu ho jouse jana salam kahin pe masa e. Tuni program kiman hi ahung jousen gel leu chun nalung u dong ding ahin, ajeh chu hitabang lhansong donna ho hi lhanmol a akivuina a kimang ji ahin. Chulaiya iman theinau hi aphatmo le nalung u dong ding hi khat hi hilchenna hi nei masan katin. Hiche songdoh ding tia agon jing lai uvin, a inneinu U Hesi ahin, atunu, atuchanu toh in a ahung lhonin, songdoh ding kagong uvin program hi in a kimang hen lang, ajeh chu ankong sem ding ti tohgon ahi jeh in, lhan langa program kimang hen lang hile an ne ding mi kimu talou ding ahi. Hijeh chun chulaiya hi man thei hiding ham ti hi ahung sei lhonin, ti jeh a chu ana kiphalpeh a, tuni a hi chulaiya hi program iman u ahin, aman jong hitabang ahin gonna te ho hi ingaito un ahile, amipi ho sese chu boilou hel beh a ibon uva ankong i um thei ding uva agon ahi jeh in achunga avelin kipa thu kahin phong kit in, U Seilet ahin, Chiching ahin, amani thusim hi ha seida tau tin amasanga hon tamtah asei ahitan. Ahinla U Seilet hi vangset umtah in ama ahung bei hi Covid laitah ahin. Hiche a jong chu kiboi mama in, ajeh chu Covid dungjuiya chu bol ding hihen lang hile koima kikhop thei talou diu ahin. Chuin VA akitou khom in Covid vetlou thu aumpoi. Mithi chu up ding ahi tia free tah a aki-up ma ahile, abang bang chu nungsanga complain jong tamtah um thou nai. Hijongle ama chu avel a ga up thei kit talou ahi jeh a chu chuni a chu free tah a ki-up ahin, phat ahung che che in, tuni nikho hin U Hesi ahin insung miten hitabang, apau ahin, achanu ahin, amani hetjingna lhansong te ho do ding tia tohgon ahin neinauva, tulai mihem hi atamjo ivet na hile, ipi program gong, kigong hen lang, ipi khat hen lang hijongle abol jou lou mihem tamtah kium. Song tah bah jong ado jou lou mihem tamtah um. Ahilou a hijongle, ipi ham, hitabang program gong thei lou a, gon dinga geldoh lou a jong mi tamtah um ahi. Hiche ho lah a amon hitabang ahin gondoh te ho hi, apau ahin, achau ahin, tengle asopinu angailu ve ti vetsahna ahi jeh in, avel vel in amaho chunga kipa thu iphong uvin. Tuni nikho hin kipah e, kiti hen lang jongle imacha bolpeh thei, peh thei jong akinei poi ahin. Kikim, kanu hi, Hiche lai insunga dinga hi, amaho hin khan khodol a hepu, hepu ti jeh a chu, tunu khat ahi tah jeh a chu, eiho custom dungjuia chu, tuchan pute in a choi ding don chu um ahi in. Hiche pa chu aman ijou chun ahin kichoi in, reception a akipe ahi tan, hiche chu kahin ngansi hon ding ahi in. Hitabang kin ahin gon uva, ahin boldohna chung uva, Pathen in insung mite lungmonna, lhamonna in hin umpi jing uhen lang, tengle mipa umlouna a, mipa ngaichatna a jong Pathen insunga ding mipa a hung pang jing intin, tengle cha a jong hung pang jing dingin i kihetchat uvin, Pathen in ama khova thonpi uvin tin umpi jing tauhen ti chu achaina a kahin sei thei inte, chan chu tante, kakipah e. Lhansong don ni hi, thusim kisun ni tabang hin, houlimna hi hung tam ding hin, ana chim poi hitiuvin. Ta houlimna hi tampi hung kitoh lhon nalai din. Hijongle, anoi lang chu ve leu hen, an kong so khomna, 3:30 akitin chu itel pha thotho diu ahi, ko sa hi ve. Houlimna, ana che be kit hitiuvin. Tun ex-serviceman Thangting toh Sangaikot hi ding hin, amaho jou teng le 10 Assam Regiment ho hin tin, hiche jou teng le KPA ho hi diu ahi. Amaho thum chu kigong hen lang, aban ban in kitol jeng hen a. Tuni nikho phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe e. Keiho ex-serviceman program a chun ex-serviceman Thangting and Sangaikot akiti. Keiho a hin short form a hi TSEWA. Thangting and Sangaikot Ex-Serviceman Welfare Association kahiuve. Hichu kahin seidoh nom in tin, akhatna. Anina, tuna hi kei hilai ding ding kahipon. Ka president pau le vice president, secretary aumin. Amaho hi damlouna toh, boina toh ahi toh, Delhi langa um toh ahiule. Kei hiche area hi executive member hi kana hi jeh ahi, tuna kei phat in peu ahin. Hiche kei kana hina masanga hi, tunia Janglumsong geldohna ineipiu, hitobang program hi gongdoh. Next, Honorary Naib Subedar Pa Seilet Kipgen, ama hin hiche area hi ana po hin, keiho society sunga. Ahin tuni hin ama hi ana um tapon, keiho society a hin ama ana um lou phat in, lamkai hoa konin kei hiche area hin lhendoh kahin, amaho damlou jeh a tuna hilai muna kei hung ding kahi ti chu kahin seidoh nom in tin. Tuni nikho a Nu Hesi in hitobang a inneipu ana dalhahna le chanu ngaitah Neiching amani geldohna Janglumsong ho tungdoh thei dinga, a member tenpi ho keiho jong geldohna in kou jeh uvin, insung mite le ama chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Hitobang nikho le hin kilolna dungjuiya hi ageldoh jing nadiuva kaloipau ahin, ama geldoh jing nadinga hi, imacha hi hijongle, society khat hina dungjuiya chu, bel neocha hijongle, chi bel khat hi hoilai mun hijongle, kana chepiu, keiho society a, hiche chu kahin pe diu ahin, thu jong tam seilouvin, kipa ume, tuni nikho a, hitobang program igot uva, go le mei jong kai lou bia, nisa jong sa lou bia, mi hijat in kikhop thei jiuvin, ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit in, tun kaloite ho chun, presentation chu hin choi uvin tin, hiche langa hung kigol uvin tin, Nu Neisi hung dingdoh in tin, iti kipa thilpeh hi ihung sanpeh diuvin kahin tem kit in ahi. Tun loite ho chu hung ho. Amasapen in, tuni phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna ipe masa uvin. Chule tuna hung khom ex-serviceman le insung mi mun gamla a nai a hung te ho, chule insung mite, hesi insung mite le tuna kin kona minister a ipansak i pastor pu ahin, khonei lama haosa le pachong te nabonchauvin kajahna sangtah in salam kahung pe e. English pao ingaitha tam tauvin tuin Hindi pao a hung gen ding kahi. Tuni phat mantam tah nei ahina bana inneite deisahna chungchon in hitobang platform hun loupi tah nei ivak peh u hi insung mite adiakin Nu Hesi chunga kipa thu kavak gen masak hihen la. Kakipah takjet un tuni hi lunghem ni itin, dah ni, goljoh ni himahleh le keiu Tenasam Regiment te, tunia asong idohsak pau, ja-um tak, Honorary Next Leader, Seikhole Sap hi, ama permanent unit te kahiuvin, jeh tah a hin kahung kim thei pouvin. Nu Hesi hin ngaina tah in, ex-serviceman Churachandpur area um cheng hi invite ahung bol in, greeting card ahung pen, joh chule aban ban in in tina, va kigen soh thei louna teng ho le mobile WhatsApp mangchan akigen in, tuni hun a hin, umna chom chom, khovel boina chom chom ahina toh kiton in, akihung kim thei pon, kiphat lam aum in, ahinla, keiu a dinga chan gol lou platform lentah neihung pehna chunga hin, keiu Tenasam Regiment a umte cheng, ahung khom cheng in le, dan le thilpeh pehna toh limlakna, ahung cheng family ho ibonchauva limlak khom ding kha nakisa masa un la, dan le ivaigei louna dingin. Chomcha i sappao history hi ihet tah ma bang un, service hi active veteran Tenasam a, ana kisem khom in, ama hi, igen gen tah ma bang un, mi nunnem, mi jaidam, mi gunchu, nasep lama kipadam lou khat ana hin. Tenasam Regiment a dingin le officer, Jesus Awards a dinga hi nasatah maiya kitilkhouna ama a pat hin aumin, chule, ama hi alunglutna ho hi, jeh hi kei sep ding ahi tia hi, performance ama a pat a kipehdohna nasatah mai, nei mi ahi ti ho hi, ihetsau ahin, jeh lou chun dana, ivak ngaithak tah ma bang un, service kiti hi thil neocha cha jeh a hi hung kichom khom, hung kichom khom in, rank ti te ho le rank snake a pat holder, ti khan hung khangtou in ajoh le, subedar, next subedar ti ho hung hin, ti chun promotion hung kila tou ahina toh kiton in, ama hi service tua, Jesu rank next subedar hung bel dinga kigot lai takin, vangset um takin keiho unit movement tile North Sikkim a um lai tak u hin, jeh a khu ava che nauvin, lui kom thuk deuh khat hi lei kidoh khat Chungthang kiti kom a khun aum a, jeh tah khan agari u kha, ahung accident kha. Accident dan kha le thil mak tah mai ahi, jeh lam chu agen sao poi tin. Khovel a mithem, India gamsunga mithem tamtah in le asut uva, alui tha um bang mai khan ana um kha. Jeh khan nasatah mai in ama le, a promotion na ding ho kha tampi ahung kisumo in. Igen gol in, ingaithak tah gol in, hithei lou di dinmun khan ahung um kha ta. Ahet tapou, eimi hihen la, officer sap hihen la, bang alo thei chu neilou. Nasatah mai in akidah pia. Ahinla, Pathen jal in, ahung pot nung hita le le, honorary next medal in, promotion ahung mun, kipa um kit thotho a. Chutoh, tua i sappau hi dana, Inpi pu nung gen gunin Covid lai taka, eina molliamsan ahina toh kitonin, agamla Churachandpur sunga um hilele mun chom chom a umte kha akihung gam tapua. Keiho le, permission chu hi bek sek lou, jeh lama pat a kidelh doh, kivak doh kha alou thei lou katiuvin, tulai taka keiho te masama dinga, ka advice pu Ginthianmang sap ho toh, Lalrosang sap ho toh kahung un, chomkhat jeh hin ka um thei hamham un. Ahinla, tua ex-servicemen kiloikhomna Thangching Sangai area ex-servicemen ten performance hoitah, ana gonggal un, video cassette ho le, YouTube te ho kana en in, jeh hi army headquarter chana, jeh hi ama chanchin history hung kigenna khat ana hung hi kit in. Tuni hun a Thangching Ex-Servicemen Association hile, keiho jouse hile kahiuvin, dana kha kahung ding pouvin, ahinla, 10 Assam Regiment ahung kitih bik le keiho kha achom bik in kahung umdoh un. Kipa ka um in, bangcheng hi gen gen le inle tuni hun hi aman tam kasa bik ding in, kipa ka um le kasan, langkhat a, avak, ama la dinga aphuh u, ahung sanu ahin, ahung phuh te ahin, athu kha hoitah a kangai le kei la kalungthim in nasatah mai in lunggelna eipe khan, kalungthim hi atong kha ti ding ahi. Jeh hi, mil jo lou bol ahi ti hi kamu in, kipa ka um le kasan, langkhat a kagel in, thupi kasa mama ahi ti le kahung gendoh hin tin, bul le bal um talou louvin, ana kium khan tua hi hung kipan pan pan chauh tobang in ana kium khan, tua hi advisor tulai tah a eipohsak, Honorary Captain Pu Khailet sap ahin, Honorary SM Ginthianmang sap ahin, amaho hi khat hi hung thei pon, tuni hin Pu Khailet sap ahung in, chule, adang dang ex-servicemen, kiloikhomna 10 Assam a, member mi aum cheng hile ko cheng hem le kahe pon, aum taphot kha abik tah in 10 Assam Regiment a ex-servicemen tunia hung pang ho jouse hung dingdoh hitin u, jeh lam a hin stage lam a hin hung in tin u, a inneinu toh, insung mite ho toh le lim vak kila khom hitin u, thilpeh le vak pe khom dingin, i vak kihetsah in tin, tuhin families, ex-servicemen ho abon a hung khom cheng khan, hung ding un la, thilpeh pe nom pon, hem ahilou le, thil choi i nei u le le, jeh tah mun a hin vak pe khom hitin u, lim kila dingin, hung dingdoh tem u le, men 10 Assam, nachanpi te ho. Kahung ngaina mama e ti hetsahna kahung peh diu ahi. Kon kitiang kun ma tiang lang. Koite Pensioner Association mina kahung din thei jeh in kakipah in, hitabang phat pha phat hoi eipeh uva amasan Pathen thangvahna kahin pen. Chukit le ja umtah tuni a Janglum sung eihonpi uva Pakai lhacha Reverend Pu jana kahin pen. Abana khosunga vaihom lenpen haosapu le asemang phachang ho jouse jana kahin pen. Tuni a ngailut umtah aum talou Pa Seikholet, chujongle nungah Hingneiching, insung mite ahin, hitabang tohgon hin gong ho, atu abe ho jouse nabonchauva jana kahin pen. atohkhompi ex-servicemen ho jouse jong jana kahin pen ahi. Tuni nikho hin Koite Pensioner Association kahiuvin, ahinla a inneinu hin hetthem louna khat aneijin, ex-servicemen tia lekha eihin peh uleh, keiho hi kalung adong thimin, ahinla ama condition kaheuvin ahile kahethem uvin kakipapi uvin ahi. Keiho hi Pensioner Association a kahiuvin, ex-servicemen akiti tengle sepai lam hi akoh jeh in, service ti kihi jongle Koite Pensioner Association kiti hi civil service pension ho jong, chujongle sepai pension ho jong kabonchauva kigomkhom kahiuvin, Koite khosunga service bol a pension jouse athah a hi enroll kibol jing jeng ahin. Tuni nikho a lhakeh tasa Pa Seikholet Kipgen le achanu nungah Thingneiching Kipgen hetjingna dinga milmo sumil theilou, hetjingna dinga Janglumsong hung kidonna chunga hin invitation Koite Pensioner Association hon jong kamu dungjui uvin, keiho jong akhamkham in kahung vaikon uvin, Koite Pensioner Association member ho jouse, katohkhompi, ka member chankhompi ho jouse, naumnauva kona hiche platform langa hung dingin Pakai minin kahin temin ahi. Nute, pate, Pensioner Association member ho jouse, hung uvin lang, keiho kilolna dungjuiyin, ipi kin hihen lang, chanu chapa kin hihen lang, chujongle lhaset muiset ni hihen lang, kipa ni hijongle, invitation eikipe ahile, belkang khapgup hi kipa thilpeh a peh ding, kipa hi keiho kana kilolnau khat ahin, lim jong hin kilahpi uving katin, kakilol dungjui uvin, tuni hin hiche belkang hi kahin peh nom uvin ahi. Kimkei hijongle veng, tunia hung khom ho chengse, hicheng hi kahiuvin, tuhin abanbanin hiche hi hung kitol ung ting, hiche hin kitauving kate. Ai neinu, alai langa hung ding le phan ti tu. Program ban chol be hitiuvin. Hijeh chun Pa Seikholet puten houlimna nei uvin. Apite jong hin keiho jong kanei nom uve tin phat ahin tum uvin. Amaho jong phat chomcha ga pe hitiuvin. Seikholet, Pa Seikholet a dinga apite. Amasan, sunpha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe. Kiphalam um kasah in, pute phatpeh a, tua hin thum kit jong chu kana kisong lal un, ahinla, pu conduct in phat neipeh jeh uvin nachunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Ajeh chu kana kigel dan un chun, pute phatna chun, abana pute seinom hung kiti kha dam ti chu kana kinep nau hi na. Ahinla conduct pa chun ajeh chu phat hi, phat hung kikoi lou ahin, alou thei lou a kasei lou thei lou ahi ti hon phat nathum diu ti jong chu kaja kit nauve. Hile jong kathemmo nau, eihetthem a phat eipeh jeh uvin, avel vel a kipa thu kahin phong e. Haosa upa le lamkai, houbung lamkai ho hijongle, mi hijat lah a hin thusei chu kathip lou ahi nai. Hile jong, tuni a hin, ka inneipu jong hung nai, pute phatna chu, aban chance aum le, ama ding dinga kakigel u le, phat kathum phat chun, ama hin apite in thil neocha khat napeh nom u ahi jeh chun, kei din dang kating, nangma ding ta napeh in. Kiphalam um kasa mama jeng in na. Thu hi isei ahile, asei ho hin, ipi ham, kihomthona khat jong hung um jin. Ahinla, thu hi akipat le akichai kingainom hin kala ha sei da tang in na. Akichaina jong hi ga kingah lal ji chu, itou a le. Phat mang hon kihet lou vanga chu, atou hon het kit u hi. jongle kiphal lou um pum pum a phat kahin lou hin tuni nikho hin, katupau Minthang ahin, ka u ahin, ka u Sisi ahin, insung mite chule Mamang te pacha ho jal a hi keiho hi, chulai a hi, in dinsah jing u ahin, ka u te ho umlou chunga jong chun, ani khun hung thei hih jongle ajing in kahung hon in keini hi, jeh chu ka u sungdoh a um, ka u Houlun ajo a Houlim a palen pa ahin, Mamang ahin, amaho hin ipi ham, pi le pu mong mong a einei u ahin, api apu chu kahi nai, hile jong, tua hung dingdoh, ka u, ka u Jangmang ajo a hung dingdoh, chapang kahi jeh in ka houlim thei poi ati. Kei vang chu apinu kahi jeh in tehse kahi e. Tehse kahi jeh a ka houlim them lou jongle, neina ngaithem un lang na. Nu le pa, u le nao, ahilou le lamkai, upa haosa hon, eina ngaithem un, ti jong chu kaga seidoh nom ahin, apite, ka u hi, ka u Seilen hi, keiho sang dong hile chun hepi eiti ding u ahin, kei sanga tah ahi jeh chun ka u ahin, chule ka tunu jal a, kahung kalson jeh uva chu thil neocha khat kahin choi uvin na, apite ho. Ka naote hon hin choi uvin lang chu chu, tuni in, insung mite, ka u, ka u Si le, a insung miten, Pathen in, vang le ham aboh na diu, ipu ipa ten asei in, pute phatthei boh hi na, akihamphai ti khat chun, Pathen min jal in, keiho kamchanga hampha ding ahipon, Pathen in phatthei aboh uva, tunung le, hiche insung jong, ham le vang achan theina diu, damtheina, phatthei achan na diu joh uvin thil neocha khat hin pe dinge, hichu kahin phondoh in tin, hin choi in lang langa. Kum 3 lang hung nai lam tan, tuni program mong mong hung lut kit ta hi diuvin. Tun houbung te phat, Pa Pai Khai Khosan, houbung secretary, aman phat hung kilah tan kipa min te. Masapen in tuni nikho phat pha ipeu, Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Chubanin, Pa Seikholet, chule tunu chanu Thimneiching. Ngailutna jal a, milmo hansong dopina hin nei. Nu Minhoi hin, chule chate ho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunia Nu Hesin, hitabanga aji le chanu hetjing dinga hansong dona kin aneina chunga ngailutna jal a hung kalsong kahi dia, tunia kin thempu pastor pa, chule pastor, houbung upa ho, houbung lamkai ho, chule mun chom chom a kona insung mite ngailutna jal a hung kalsong nu le pa te ho jouse nabonchauvin, Koite ECA Church houbung meeting te ho ahi dia, houbung committee minin Jesu Christa minin ngailutna salam kahin bol uve. Pa Seikholet hi achungchang thu hi tamtah kasei nom ahi jongle, tuni hin sei tapong kate. Insung mite jong sei tan. Ahile houbung mina ding kahi jeh in ama hi houbung sunga dinga Mission Department a committee a jong ana pangin, tonmai so panla khat ahi ti chu kaphondoh nom ahi. Tunu Chichingvang hi, chapang hin alai jin pan ala poi. Chule tuni hin houbung in, ibol nom vanga, thil loupi tah kibol thei lou. Angai dola chu akichepi houbung committee in akisei dungjuia chu, houbung min akisei dungjuia chu. Khosung mi, insung mi, lhansong dona hen lang, ahile kipa lona, alolhinna chunga maicham semna hen lang ipi jongle. Tabang kin ho um ding le, houbung minin kipana jal in, alolhinna chunga pon khat silpeh ding ti kisei lhah kahin tuni hin. Houbung committee minin, tuni hin houbung minin, kin neinu, Nu Hesi hi pon khat houbung minin silpeh kating, houbung chairman pa hung nin lang tin hichu. Houbung mina kahung din na hin tin, keima kahung din chai teng le, Mission Department ho jong, aphat ban hin kilo pai pai dingin, kahin hetsah hen lang, Nu Hesi hung ding doh hen lang, houbung chairman pa toh, pon khat silpeh ahi nge. Damna pha eipeu Pathen, amasapen thangvahna ipe masapen uvin. Anina in, tuni kin thempu Reverend Letlen, Area Pastor ahin, khosung khotol haosa, le khonpi haosapu ahin, houbung ho le, ahung kil le kang a hung kalsong ho jouse, kangailut nau, Mission Committee thalheng in chibai kahin bol in ahi. Chang khat chang ni seibe kanom in, tuni hin, inneite hin, inneite kona Mission Committee member adih in tuni hi, achom beh a hung kitin lona pen hi, phat masa tu, houbung secretary jong seidoh tan, tam masa pa hilouva, masa 2016, 20 a chun Mission Committee member ana pangin, inneipa hi umtalou pa Seilet ahin, chule, houbung area, houbung seh seh mission hi ahilouva, Koitalui Pastor Area Mission Committee member jong ana pangin, hatah in Pathen thu ana kimangcha in Pathen thu ana kalsong jing e, ti hi, tunia hi committee member mission thalheng a hetpina le phat masa umtalou pa in ana panna ho hi kahin phondoh thei uvin tin. Ahi chu, ama phat lai chun keima tah jong hi khanglai lamkai kana hi in, adih in ama napoh lai chun kei khanglai lamkai kana hi lou nan, chule phat ahung, ama ahung ngah le kei mission a kahin lut toh kitu chet na hin, hiche ni jong chun, jouse sei tauvin, phat ho jouse jong phat chun, houbung thalheng a, houbung hon phat ana mang tauvin, Mission Committee mun a chun ana kimang tapon, chi ding, hangpi chi ding dol ahi a chun, tuni hin, achom beh a ngailut bouna, tuni Sulhan panna a, Mission Committee member ho ngailut bouna, inei ho chunga hin, tuna chang khat chang ni beh seidoh kanom uva chu kahin din hin tin, chule, Chiching hi 2017 chun February chun ana bei ahin. Khanglai lamkai ana kitoh lai tah ahin. Adammo, phat insung miten jong sei tan, ama hi tahsa dam theilou ahina bana. Khanglai sunga jong chun hatah in lai chun phat lai kha chun khanglai jong hi hatah in thakon na hen lang, ahilou le pham mi tamtah jong, in tamtah jong, ana kibehseh nai pon, tu tabang nai, nai pon, ana kihom tho jing, ahilou le, khanglai sunga jong hatah in, ana kimelchih to jing, pham, thilpha, thilhoi bolna lama hen lang, kalson hatah ana kiche jing lai ahi, atahsa damlou ho jong, ana kihen, ana kipuna mama jing khat tu hin, khanglai sunga hi, tahsa damlona, hinkho beisanpi thei dinga hi, ana kingai, ana kijah doh a pat na chun khanglai sung jong hi hatah in, pham, lungnop mona ati taute, lung, pham, iplelna ho tamtah ana kineina, hita chun hinkho ana bei kit in le, hiche ni jong chu bei nikho jong chun, lhahna in Pathen vahchoi la jong ana kisei in, innei te jong hatah ana kilhamon in, chu, Chiching phat thisa a, pham khanglai sunga ana kimangcha nom mama jing, insung mite jong, khanglai kaikhop ahilou le, khanglai natohna ho, thil jat chom tamtah jong hin, lamkai ho jana ape in, nu apa hin hatah in taona ana nei ji hon in, pham, ahung kalson doh theilou ho hi, hatah in lamkai ho koma thumna anei chu jouse chu ana kihetpi jing hi chu, kiseidoh nom in ti chu, chu kaseidoh lou pen chu le, tunia ani hon a, lhan sung kahon doh ni hi khel khel dia chu, phat chesa a, pham, thil lamkai ana kitohna kha a, ana kiche, ana kihetpi kha chu, kahin phondoh hin tin pa Seilet jong, pham sepai pension, adih in tunin kasei be lam chu. Sepai pension ho hi akitah uvin, Pathen ahe ho hi hatah a gunchuna anei uvin. Houbung jong hi amaho hin, committee mi 10 lah hin, mi sagi mi get tabang hi pang nalai leu amaho hi, houbung hatah theng ding khangtou ding ti jong hi. Keima, achom beh a keima lunggel hin. Pathen thu langa kipe uva le hatah a society houbung thu langa hatah a khangtou machal uvin. Sepai pension ho hi. Pham, government in hatah a amanchah thei ho, houbung a hatah a amanchah thei hi ti hi. Keima mimal a jong, tuna kaseidoh nom hi. Insung tamtah um jong leu, adih in inneinu, nusi hi, bul khat kasilpeh nom uvin, tuhin committee member ho, ahung thei kham kham ho, hung uvin tin, chu bul kasilpeh nan nei uvin tin. Mi hin a deisahna tamtah, sei ding lel alou, sei thei lou uvin ti, chu jouse chu Pathen min in kangaidam diu hin, adih in kasei be nom chu pa Seilet hi khankho nei tah ti hi bul langa sei ho chu. Ahi mama jeng hin khankho nei hi, ama hi, ama chu khankho nei, khankho hi hatah in atho jing e ti hi. Keima tah in jong, hinkho chesa ho a kamudoh ho kaseidoh nom hin tin. Insung mi jouse Pathen in, Monna, vangbohna Pathen in nape tauvin ti hi, tuna kasei doh min pen tante, kasei kil ma Pathen in ngaidam ute. Rama ban ma cha kile hi ti ve. Achaina lang ilhung tauve. Tun kipa thuseina hi Upa Khamtinlam, insung bepa aman phat nung kilah tale kipa min pe. Khopha, phatpha, damna pha. Hoitah mai, eipeuva, hingjing pau Pathen, amasapen tah in thangvahna sangpen kahin pe ahi. Ajo sei masang a seiyin, jani masang go ajun, janin themkhat hung kihou in, tunin phatah in, hun seuvin, nisa jong salou, go jong julou, lip nisa sat louvin, imang thei uvin. Hiche Pathen lungsetna loupi tah ahi jal in abel in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule, tuni nikho, insunga thina manna, lunghemna hijongle, mi tamtah pin ana bol jou lou, hansong don uma do jou lou mi tamtah pi um jing laijin. Tunin, hiche in neinu, kabenu, tumai tang katin. Housen gelkhohna neitah, ngailutna neitah puma, ana tup khat, alunggel khat, a in neipu, achanu, hetjingna lhansong dona, gingon, ana nei. Tuni tah a Pathen in, lolhing tah a, hiche kin hi tongthei eikoi jal uvin, avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Ahin gongdoh ho. Chule hiche program ho ahin gongdohna dinga, potdohna dinga, houbung mite toh hung kithokhom a, program ho ahin sem a, hin chepi a, houbung ho chunga le insung mite chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, khosung chenna dol haosa umin, ajona haosa pun jong seitan. Tuna sum kidoh dan hi, mi tamtah pin ana bol ta jongle, hiche lai mun a ana kibol kha be lou, hung kibol ahi jeh chun, adatmo jong um maithei. Ajo a kisei bang chun, phan langa che ding, gadoh ding, chule hung kitol ding, mihem jong kisugen, mi ho, eingailu ho jong kisugen thei ding. Ilungtup khat hi kimolso lou kha ding ham ti pa jeh a chu, hiche lai bol teuvin, ajing athai le hon kitundoh taute. Ti insung mi toh kana kithulo nau khat hi tu dungjuiyin, hiche kin hi hung kibol ahi ti hi, ken jong kaga phondoh ahin lang. Chule haosapu jong, bol kha lou jongle einop peuvin. Hitabanga hung kibol thei ahi jal in, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule, hitabang gingon a kineina chunga, hiche thenso dingin pastor pa kitemin, gin le jong tamtah pi nei jongle aman, hiche phat hi suh hung peuva, kin loupi tah, Pathen mina, hondohna, lhandohna, anei jal in, anei thei jal in, ama chunga jong, insung min, Pakai Pathen minin kipa thu achunga kahin sei kit uvin ahi. Chule tohkhompi, in neipa dinga tohkhompi, ex-serviceman, chule 10 Assam Regiment, chule KPA, natohkhompi u, naloipa umlou nungsanga jong ngailutna, insung mite neitah maiya nahung kalson ho kangaito uvin, kakipah uvin. Tulai phat man dan le phat hongtho laitah hin, hijongle hitabanga gelkhoh tah maiya nangailut nau jal a nahung thei jal uvin, nangho chunga jong insung mi thikhel in kipa thu Pakai minin kahin sei kit in ahi. Chule keng le kang u le naote, hou lamkai, ahiloule insung mi ngailut cheng, kikhoukhom ho, gelkhoh tah maiya, kin le dong tamtah pi dalha a nahung uva, tuna hiche program lolhing tah a nangho jal a iman thei jal uvin jong, nachung cheh uva Pakai minin insung mi thikhel in kahin kipa thu kahin phong kit in ahi. Hiti kilan in, tuni hin, hung khom sese hitoh, in neinu hin, a in neipu kin kichaina ding, lhansong dohna hi, Eima mihem gel a chun achaina khat dan in akigel tan. Hichun ankhong hi ngaicheng hi toh kine khom tei le ti lunggel anei in, tunin ankhong jong nekhom ding angong in. Hiche nekhom soh kei diuvin jong, aman angon toh kilhon keiman jong nekhom ding soh kei dingin kan tem kit u ahiuve. Bongsa ahin, vohsa ahin, bongsa le vohsa ne thei lel be dingin jong nga themcha jong le kaga hon kit nalai uvin. Hiche chu ka thil hon ho, ahilou le ne hung kisem ho kaga phondoh hen lang, anei lou a koima iche lou diu, ibon uva ineh khom soh kei diu. Vahset set a ineh uva, iloipau, ahilou le tunia songdohpi teniu, Chiching ahin, apa hin, amani geldohna ngailu chengin, vahset set a ineh diu ahi ti toh kaga tem nom ahi hen lang. Chule, an neh ding dan hi themkhat gasei inge katin, lhacha a kona deidan khat. Tulai hin ibonchauva ineh khom uva le, amun hin eidol lou diu ahin. Ijou teng le, program in chai uva le, chilai sese kisong lang bu le me laiya ahom diu. Anom chilanga che langa neh ding, anom chilanga che paipai a chilanga khu neh thei. Chilanga khu neh thei, chilanga khu neh thei. Amun uva chilai a an bu le me hom ding. Hiche chu amaho deidan ahin. Hichun, hiche chu tai kigol uva, line khat ahi dem, line ni ahi dem a iche uva. Ikilah uva, chilanga che thei, chilanga che pai thei. Hitia chu an ikilah uva ineh soh kei diuvin. Hiche chu hetsahna lhacha a kona hintin. Kipa thilpeh thil neocha jong kaga hom nom uvin. Mi jouse kipe jou hijongle, geldoh thei khamkham ho, bol thei khamkham ho kaga bol nom uvin. Hiche hi mipi jouse hom jou uvin, kahom cha sunsun ho hin kipah tah in eilah peh diuvin, eisan peh diuvin Pakai mina temna kanei u hen lang. Amasapen in tunia song eihon peh pa, Pastor pa, kipa thilpeh in, pon phatcha jong le khat kaga silpeh nom un, hiche kilhon in tunia maicham kisem in neinu in, pehdohna in nei le kipa um inte. Pastor pa hung dinpeh u hen lang. Ka kipa vetsahna, ka bol thei khamkham u ka bol e, maicham chu ka peh tha u. Abana, khosung haosapu, pon lhau khat cha jong le ka silpeh nom e, ama in dingdoh peh u hen lang. Abana pute, Pu Jangmang, Pu Jangmang, abana Pu Seikule hung ana ging dingin. Pu Jangmang bana Pu Seine. Abana Pa Thinkholun, song eijih peh u hin. Kipa vetsahnan, pon khat kasilpeh nom un, Pa Thinkholun, song eijih peh pa u ahi. Abana Phalhing api Chichingpi ti taute. Chichingpi Phalhing. Chiching dinga api ahin, ama jong. Abana Joyce, abana Joyce, tuna la ngeitah eisahpeh nu, Joyce, kipa thilpeh neocha la kaga peh nom uve. Joyce. Abana Lamneiting. Abana Lamneiting. Lamneiting. Abana Vaneo. Vaneo. Abana Pa Pauboi. Khatvei din pe lang thil pa te thai la pi lo kipa um inte, Pauboi. Ama hin tuna la kisa ho hi, sung kiji ho, suhtoh thei tia ngei theina ding, hoi theina ding pen a in sim pen bolpeh u ahi jin, kipa thilpeh a, thil neocha jongle, kaga bolpeh nom jeh a, ama kan kou a, kan kipa thilpeh a neocha kaga bolpeh u ahi. Abana achaina keijin, tunia songdohna kin program inei nauva, in lamkai uva conductor pa kipa thilpeh neocha le tunin phatah a vai eihompi uva, in mapui jal uvin, ikipah u vetsahnan pon khat kaga silpeh nom uvin, hiche achaina kei hiutan. Hichan chu kaga bol thei chan u hintin, bol khel, bol lhinglel. Ga beu te. Boinu, Chin Ngaithem. Na, Boinu khu mo. Boinu. Abana Vaneilhing. Ji le va, hung kikou be ta e tua, he a hap. Jenny Vaneilhing. Jenny Vaneilhing. Kichai te e, hichan chu kabol thei khamkham a kabol lou ahin. Nakipapi soh kei diuvin, Pakai minin kahin temin, seikhel, seilhinglel aum phat le Pathen min a kingaidam diuvin tin, tunia hung khom ho jouse chunga achaina keiin kakipana thu kahin phongin, Pathen in nabonchauvin tahsa lhagao phattheina boh soh kei hen namapui jing tauhen ti kahin vailhahna nom pen tah chu ahi. An jong twitah kahon uvin, vatah in asoh kei diuvin toh temna kahin nei e, kakipah e. Kaban nalai e. Ajona bana. Nu Hatsi Galjang hung taru, langa chom cha khat. Kyong tu ta ban conductor ne phat in kijom kit tante. Pa Seikholen le Nungah Cheching, lhansonna kin gon iman nau ahin. Pung 1 itiuvin, pung 1 in kipan uvin, tun pung 3 le minute 21 ichai uvin, phatchet ichai kit uvin. Chutah le, gol dai imacha um hel in, ichai thei jal uvin, Pa Pathen thangvah in man lang. Chutah le, ikikhopna sung uva, ithusei ilasah nauva, seikhel seival, chutah le, khat le khat ngaida ding kisei kha tu nau um ahile, Pathen min a kingaidam ute, ti pa chu achaina pen a kahin sei in tin. Tun achaina dingin, phat chaina dingin, phat kumkhana dingin, Upa Thangjamang, MAD Chairman in, an kong taona le phat chaina hi, aman in manpi ding uvin, ti mu uvin ahi. O loupi pen, thangjing ka Pa u Pathen, na lungsetna ka chang uvin, tuni nikho, itobang phat le hun in eihin khum diu ham ti imacha helouvin, tunia laimuna kimanchahna ding program kagon ho, khopi sunga jong boina imacha eilhun khum pouvin, insunga jong boina ima umpon, kitup tah a program kigong ho, phat bula kona Pakai kataona mol tah a jong nangin neisanpeh uvin, boina umlouva tua hi phat chai thei dinga neikoi tah jeh un namin kathangvah uvin ahi. Sun pung 1 a konin program kahin pan uvin, thu le la tamtah kasei uvin, mihem kahiuvin, kaseinauva, kakhelnau, ahiloule kabolkhel u, kaseikhel, katohkhel u jong um inte, lungset tah a nangin eingaidam ding kataovin ahi. Tunin, aumtalou Pa Seikholet le chanu Chiching hetjingna dinga lhansong honna kin gona hung kalsong ho jouse ahin, minister pa ahin, thusei lasa dinga kigong ho jouse, kaphat mun ho kitup tah a kalo thei u hi Pakai, nangma jal ahin. Chule tunia thu kiseidoh le kisadoh ho jouse hi, kin kitohna apipen chu, amanin eidalha ta jongle, tunia lhamonna thu kisei ho jouse insung miten lungmonna lhamonna anei theina diuvin, athu agin hi thip ta jongle nangin insung mi dingin phatthei bohpeh dingin kataopeh kit in ahi. Ka Pau Pathen, program hi chana kahin chai diu ahitan, kakikhen nung teng ule, ahung kalsong khom ho jouse neh dingin insung miten ankong ahin sem uvin, hichea kaneh khom diu an hi nangin phatthei neibohpeh uvin lang, tohga kasonau khat ahijeh in namin kathangvah uvin ahi. Chule ane jouse dinga tahsa lhagaova damtheina kanei uva, insung mi dinga kingailutna ankong ahitheina dingin, nangin vang neibohpeh diuvin nakhut thenga kahin lhanin ahi. Kaphat ho jouse nakhut a kahin pedoh uvin, ijakai jouse kachai nung tengle ka inmun cheh kajot diu ahin, hichea jong Pakai nangin neilhonpi uvin, anaiya le gamla a kahung kahundohna mun cheh u kalhun kit kahseuvin, na Lhagao Theng khat in cheh neilhonpi tauvin tin, hichenga chu namin thangvah toh na angsunga kipa thusei in, Huhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Ka khankho hung thou vo ka nao, o Chiching. Nao bang nao va ang lai pom ka nom. Ka deh von choi ka tho zo poi, nang puldou dia lai tan hi tange. Na lamto la ka le ma o. A thong i boi, si lung oi hinam. Lai zon chengin na kou chim poi. Lai tun lenpi din ka nga ui. Hung thou vo ka nao, o Chiching. Nao bang nao va ang lai pom ka nom. Ka deh von choi ka tho zo poi, nang puldou dia lai tan hi tange. Na chun le son dam ding deina. Theitop sunin ka hing zen lhanin, Chungpa Pathen thil gon hi tan tin. choi ka thoh jou poi, nang puldou dia lai tan hi tange. Ka pom chim lou von choi chi ching. Nangma mel a mel mu jing dingin, janglum song hi ka hin tung un. Vangkho mi le singsung ngai cheng to. Hung thou vo ka nao, o chi ching. Nao bang nao va ang lai pom ka nom. Ka det von choi ka thoh jou poi.